Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Spider-Man, Maimom pa thusim hi ana seikhom ute. Tunia hi cover diu chu part 1 le part 2 ahi. Hitia hi Spider-Man series chule Marvel movies ho jong hi ban neicha hin cover ding kati ahin. Themkhat na hiche channel a hi first time nahile subscribe hin bol in. Chule hiche channel a hi nomsa nahile share jong nabol in. Ahile adang seitam talouvin thusim chu ana seipan taute. Peter Parker kiti gollhang mit hatlou lim kap them khat hi aumin. Ama hi nikhat hi Columbia University Genetic Lab agavilna ahin. Genetically modified ti chu Maimom pan lou kikap den khat hin ahin pet tan ahile, ama pet pet chun nasa lheh in ahi. Hiti chun hiche Maimom pan in apen in nilhah a chun ama lupna chunga chun akijil lhu tan, alung avai in kho ahe tapon ahi. Alangkhat langa chun Norman Osborn kiti scientist pasal khat hi akimun ahi. Ama hin Scientific Corporation, Oscorp kiti khat na hi na atoh ahi. Amaho loi hi galmanchah sem mi ahiuvin. Hiti chun mihem ho hatna ding hin power neive theina ding hin lou ho akap den jiuvin ahi. Hinla khatcha cha lolhing lou phat hin ama jong akipaidoh tan. Hiti chun lou chu akikap tan ahile, angol jeng tan ahi. Phat chomkhat kho helouvin athimil tan, hinla chomkhat jouvin ahung khangdoh in, akoma pa chu alol ameh tan, athat jeng tan ahi. Hichea chun ama jong chu ahung hatdoh jeng tan, hinla alungthim chu apha tapoi. Alangkhat langa Peter Parker jong hiche Maimom pan in apekha a kon chun amit ahung hat tan, spec sotna ana kibeh chu beh talouvin aum tan ahi. Amit seh seh hitalouvin atahsa jong chu mirror in akiven hile ana gap jeng tan, agu gap chet tan ahi. A college kainau nikhat hi akigin lou pet tah hin Maimom pan chu akhutna a kon chu ahin kapdoh tan, abukong chunga chun akap khat chet in ahi. Chuphat chun abukong chu anungsan ahile, anung langa avetda pen pa chunga chun achu tai. Avetda pen pa Flash Thompson jong Peter Parker chu khatvei in khen in ahile akidaldoh tan ahi. Chuphat chun Peter Parker in chupa chu alekhet in ahile, masang lai tobang louvin aleng karah jeng tan ahi. Hiche thilsoh jou a pat chun Peter Parker hin atahsa a power anei tai ti chu ahin kihetdoh tan ahi. Hiti chun akhut ho chu aven ahile ling tobang hung potdoh in, spider a banga aum phat chun, Maimom pan a banga aum phat chun, hiti chun akhut na chun bang ho jong chu ahung kal lele thei tan ahi. Hiche thilsoh ho jouse chu Uncle Ben, apalen koma chun asei tan ahi. Chuphat chun apalen in jong, "Boipu, with great power comes great responsibility," atipeh tan ahi. Chuchu ipi seina ham itile, mihem khat chun abol thei ti chan in athilbol ding, atoh ding, agel ding jong atam cheh cheh e tina ahi. Hiti chun Peter Parker jong Spider-Man suit tobang von san lili khat hin ahung kivon tan, wrestling a UFC a mi toh kidel dingin ahung jao tan ahi. Ibola hiche wrestling a chu jao gu ham itile, hiche wrestling a ajona sum a chu kal hoitah khat kichoh a, adeichat nu, alungset nu Mary Jane chu puh lele ding tia hi gajao ahi. Hiti chun kidelna chu ahung jou tan ahile, sum chu kilah dingin ahung tai. Ahinla sum pe ding pa chun hiche Peter Parker chu ahin jou lhep kit tan, sum chu na khat ham ape tan, bundle a bundle chu aman kikoi tan ahi. Chuphat chun ama jong alunghang val behseh in sei ding ahi tapoi. Hinla chupet tah chun gucha khat in ahung in hiche sum simpa koma chun meithal a adoi den in sum chu abon in neipen tin sum chu ala in ajampi tai. Hinla Peter Parker in amun, hinla imacha abol pon, sum simpa chunga lunghang jeh chun akihetmosah tai. Peter Parker jong polang in ahung doh tan ahile, lampi a chun apalen chu meithal a ana kap khah u chu amu tan ahi. Apalen thatpa chu koima dang hilouvin, ijou langa wrestling a sum lahpeh pa, mi gucha pa mama chu ana hi kit tan ahi. Chuphat chun Peter Parker jong alunghang val behseh in hichepa chu building a kon in ahin lehlha tan ahi. Alangkhat langsin a chun Oscorp Company toh manchah sepna kitet jing khat ho chun experiment abol pet tau chu ahi. Hitia agalmanchah sem u chu lolhing dinga aum phat chun, hiche pettah chun pasal khat hi vanleng ahilouleh lenna khat in hung lengin hung suhsetpeh tan ahi. Thil hung se chu koima dang hilouvin Norman Oscorp, ijou langa lou kikap pa mama chu ana hi tan ahi. Hinla Norman Oscorp chun in alhun lhun chun atahsan imacha helou dan un aum kit in ahi. Peter Parker jong a Spider-Man suit hoipen chu ahin kikhuidoh phat chun ahin kiah in hiti chun town sunga chun mi phalou ho chu vole in ahilouleh mantup in ahung ji tan ahi. Hiti chun Peter Parker chu suit akiah tengle Spider-Man chu akisuh ji tan ahi. Chujousen a chun Jonah Jameson kiti pasal khat hi akimun ahi. Ama chu niseh a thusoh kisuna Bugle kiti ahi editor a pang ahi. Hichepa koma chun Peter Parker hungin Spider-Man von lousea akikap pen ho chu ahin polut tan ahile, ama bouseh Spider-Man lim kapdoh hoitah kapdoh ahi jeh chun Peter Parker chu asei phalheh tan ahi. Peter Parker chun alekha simna a chun loi phatah khat pasal khat bou hi anei in ahi. Ama chu koima dang hilouvin Norman Osborn chapa Harry Osborn kitipa chu ahi. Ama toh chun lekha asimkhom lhon a, kigop a kivop thei u ahi. Hiche jousen a chun Oscorp Company board ho sese, member ho sese chu akihouto chan uvin, hiche a company u chu Quest Company khat ahin johdoh ding ati tauvin ahi. Chule Norman Osborn jong chu atohmun a kona chu kah ding ati tauve. Hitia asei phat u chun Norman Osborn jong chu lunghang behseh in aphulah ding ati tan ahi. Chuphat chun World Unity Field amanna uva hin ahungin choloi chu banei chan abom a athat tai. Chuphat chun Spider-Man jong asuit ahin kivondoh in hiti chun Norman Osborn toh chun akidel lhon tan ahi. Norman Osborn chu suit akiah teng le chun Green Goblin akiti jin ahi. Hiti chun Green Goblin jong a glider alenna chun hiche Spider-Man chu inchung lang khat ahin apui touvin akidelpi tan ahi. Akidelna lhon a chun Spider-Man khut chu ahung kisukha tan ahi. Chujousen a chun Spider-Man nulen Aunt May kitinu chun Spider-Man le aloi ho chengse le aloi papa ho chu an ne dingin akou khom tan ahi. Hitia ana neh khom laitah u chun Norman Osborn chun Peter Parker khutna maha chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama hi Spider-Man hinte tin ginmona nasatah ahin nei tai. Chuphat chun Norman Osborn jong ahung leng jel in Green Goblin suit na chun hiche Spider-Man te in chu ahung hallahpi tan ahi. Hitia abolna a chun Aunt May jong chu akisukhan nasatah in hospital a alum tan ahi. Spider-Man ahilouleh Peter Parker jong lhasetah a um laitah chun a crush nu, adeichat nu Mary Jane jong chu ahungin ahile ama jong nui siusiu in akihoulim lhon tan ahi. Hinlah chupettah chun Harry Osborn chu ahung lut kit tan ahile amani jong kihouna lhon chu atan chot jeng tai. Hiche Harry Osborn chun Spider-Man chu Peter Parker ahin, chule apa Norman Osborn chu Green Goblin chu ahi ti chu khatcha ahet nailou ahi. Alangkhat langa Norman Osborn in jong Spider-Man ahilouleh Peter Parker chu ahing nalai e ti achapa kon chun ahet phat chun asuit akivondoh in alengtou kit tan ahi. Hiti chun school chapang, school bus a kiheng dimset khat le hin adongmanu Mary Jane chu insung lang sangtah khat ahin apui tou tan. Tichun akhilhah sah in Spider-Man koma chun hoiche pen nahuhdoh dem kilhen in tin abol tan ahi. Hinlah Spider-Man chu aleng jel in hiti chun anitah in agahuhdoh tan ahi. Ahinlah hitia ahuhdoh pettah chun Green Goblin chu ahung leng kit in Spider-Man chu alhoh phei kit tan, inchom lang khat ahin alhoh lut kit tan ahi. Hiche lai muna chun nasatah in akidel kit lhon tan ahile Spider-Man chun hiche Green Goblin chu tha dingin ahin mantup chet tan ahi. Hitia Spider-Man in tha dinga abol phat chun Norman Osborn chun ama sa in kilahdoh in, nei that hih in, lungset tah in, kei Norman Osborn kahi bouve tin ngaidam athum tan ahi. Hinlah Peter Parker jong alungset kit in, ahoi, ahing hoi got laitah chun anung langa glider chu ahung leng in Spider-Man chu aphut lih got tan ahi. Hinlah Spider-Man in a sense a chun ahin mandoh kit tan, ahung kichomdoh jeng tan ahile hiche Norman Osborn chu ama le ama akithat tan ahi. Norman Osborn jong athi ding phat chun Spider-Man ahilouleh Peter Parker koma chun ataovin, lungset tah in, kei Green Goblin kahi hi, kachapa Harry Osborn koma chun naseidoh in tin atao tan ahi. Hiti chun Norman Osborn long chu Spider-Man ahilouleh Peter Parker chun a-in a chun agathahpeh tan ahi. Ahinlah akile ding kon hin achapa chun ahin mudoh tan. Chuphat chun hiche Spider-Man chun apa athahpeh dan in agel tan ahi. Ajingin Harry Osborn chun apa funeral a chun Peter Parker Spider-Man ahi lam chu helouvin, Spider-Man in kapa atha ahin, chua chu Spider-Man thana dinga hi pan nasatah kalah ding, keima man katha ding ahi tin kitepna anei tan ahi. Alangkhat langa Mary Jane in jong Peter Parker koma chun Spider-Man in ahinkho huhdoh dan ho chu aseiyin, hitichun kipah tah in akichibai lhon tai. Hitichun Spider-Man jong mi huhdoh dingin asutna chun akivon doh in aleng kit tan ahi. Chun part 1 chu hitichun ahung kichai tai. Hello, loi teho, tua part 1 isei nau chu chan chu hintin, abanin part 2 isei peipei diu ahi. Chuchun lunglut tah in ana ngai kit u hite. Spider-Man ahilouleh Peter Parker ahilouleh Maimom pa chu hitichun akhosung uva, bazar sung uva chun pizza hom lele in apangin natoh neocha cha chu atongin ahi. Alangkhat langa dongmanu adeichat nu Mary Jane koma lungset thimthu alal ngamlou toh, alangkhat langa loipa toh lekha sim ding toh chun, hitichun ama chu boitah in aumin ahi. Alangkhat langa Ant Man jong hitia bill ho apeh jou lou jeh chun bankrupt ache lhon tan ahi. Spider-Man jong vannoi bui in aboi tan, hitichun akiseimo le lungkham toh atijat toh ahile chun a power jong chu ajang thei tapon, athi dan in aum tan ahi. Hitichun Harry Osborn jong chun nikhat hi Peter Parker chu anatohna office a hin akou phei tan, pasal khat toh hin, scientist khat, atohkhompi ding khat toh hin akimutopi sah tan ahi. Hiche scientist pa min chu ahile Otto Octavius akitin ahi. Ama jong hi Harry Osborn pa banga hi defensive langa dinga hi manchah sem a pang ahi. Hiti chu nikhat jong hi amanchah sem kengjung tabang, ahilou le sam ho tabang luli nei khat hi mipi lah a hin experiment bol dingin ahin puidoh tan ahi. Hiche technology sangtah a kisem octopus tabanga khut tam ahilou le keng tam nei chu tahsa tah hin kibutto jia, kicontrol ji ahi. Hiti chun experiment chu ahin pan tan, nuclear energy chu ahin control pan tan ahi. Hinlah power hat val jeh chun nuclear energy chu control but ahi tapon, alengthang gam tan ahi. Hitia experiment afail phat chun muntin jouse chu ahin lhoh thang tan, thil jouse chu ahin man tan. Hiti chun hiche Octavius jinu Rosalind jong chu alai mun a chun athi tan ahi. Hitia experiment afail a, ajinu kisan athi phat chun hiche Octavius chu alunghang behseh in alainat lheh tan ahi. Chuphat chun anung langa control machine chu athat gu tan, aladoh gun ahile afail tan, hiti chun machine chu achamcham in kicontrol tan ahi. Chuphat chun Spider-Man jong aleng jel in power source chu agabot tan tan ahi. Hiti chun Spider-Man chun experiment chu asuse tan ahi. Chujou chun doctor le scientist ho chun Octavius tahsa kibeh khut jung keng jung ho chu banei cha ladoh ding ati tauvin ahi. Ahinla hitia abol pet tah chun Octavius sam khut ho chu banei chan achamin hung chat tan. Hiche scientist ho chu banei chan athat tan ahi. Hiti chun Octavius jong khu ahin he tan ahile akoma thilsoh chu aheman tapon alungdong lheh tan ahi. Ahinla hiche AI thuh tah a kisem machine Octavius sam khut gui ho chun achamcham in Octavius ahin control tauvin thil phalou bol dingin jong ahin jol tauvin ahi. Octavius jong chua pat chun alungthim hung se cheh cheh in amasa experiment fail chu thah bol ding tin a sponsor na dingin bank a chen sum gun, sum gu tan ahi. Hinla hiche bank a chun vangset umtah in Spider-Man, Peter Parker le Auntie May jong chu ana um chet in. Hiti chun hiche Octavius chun Aunt May chu ahin man tan ahi. Hinla Spider-Man in jong anulen Aunt May chu ahin huhdoh tan ahi. Alangkhat langa Octavius in jong sum tamtah akipoh in inchung langa chun ajam tou tan ahi. Hiti chun mun kisel lai athip lai khat ahin experiment aban chu guhthim in abol tan ahi. Alangkhat langa Mary Jane in jong dongma chom anei kit in, hiti chun astronaut khat, vanthamjol a leng lele ho khat, John Jameson kitipa toh chun engage anei kit lhon tan ahi. John Jameson chu koima dang hilouvin Jonah Jameson, newspaper editor pa chapa ahi. Spider-Man jong alungset nu, adeichat nu, Mary Jane mi toh kicheng dei tai ti het phat chun alungthi deh in a Spider-Man suit jong chu aleh mang in, tichun normal life chu amang go tan ahi. Hiti chun college a class jong hoitah in attend abol in, good boy thet in aum tan ahi. Mary Jane toh jong akimutun, kei mi vaicha mi genthei kon bou idei dem, tin akivailhah lhon tan ahi. Alangkhat langa nenbu a pang pasal khat hin Spider-Man suit chu amu phat chun ahin choi phei in, Jonah Jameson koma chun, Spider-Man suit kiselna chu kamudoh tai, atin ahin choi tan ahile. Editor pa jong akipah behseh in hiti chun news a chun Spider-Man kiselna kimu tai tin flash abol tan ahi. Aunt May in jong Uncle Ben kivuina lhan a chun pahcha ahin choipeh in akap tan ahi. Chupet tah chun Peter Parker ahung in apa, apalen thi dan chu hoitah in aseipeh tan ahile. Hiti chun Aunt May in jong angaidam tan ahi. Alangkhat langa Spider-Man in jong avan alelha phat na, imacha abol lou phat chun, gamsunga chun crime rate, thil phalou kibol rate chu asang lheh tan, ama jong chu alungthim atongkha lheh tan ahi. Alangkhat langa Octavius in jong Harry Osborn chu aman in, gangchel in experiment kabol theina dingin isotope tritium nasel chu eipen tin asei tan ahi. Hinla, hitia atha got phat chun Harry Osborn in jong, hinge hinge nape nange, hinla condition khat a kanpeh ding ahi. Nache ding Spider-Man chu namat ding, kakoma hi ahinga nahin thah poupou a le kapeh jing ding ahi tin akitepna aneipeh tan ahi. Chuphat chun Octavius jong ache jel in Peter Parker, Spider-Man toh kihepa chu aman in, gangchel a Spider-Man mun khat a nahin sol e tin, adongmanu Mary Jane chu apui tou tan, hiti chun mun khat a kingasah tai. Chuphat chun Peter Parker jong lunghang behseh in Spider-Man suit a kivon a Spider-Man kiso kit ding chu lung agel tai. Hitia editor pa in von akoi pet tah chun avon chu museum a um chu Peter Parker chu ahung leng jel in ahung lahpeh tan, Spider-Man suit chu ahung kivon doh in, tichun ahung leng phei kit tan ahi. Hitichun Spider-Man chu ahung leng phei in Octavius toh chun building chunga chun akidel lhon in akijep to jeng lhon tan ahi. Hinla Octavius chun Spider-Man chu suhgenthei ding atin, hitichun train station a gear box chu aladoh tan, full speed in train chu alengsah tan ahi. Chuphat chun hiche train chu Spider-Man in nana in agakham doh in ahi. Tichu atahsa jouse chu akeh jeng phat chun atha jouse akichai jeng tan, akileh lhu go tai. Hinla alelhah got laitah chun mipi ho chun kangchan ahin man uvin, hitichun ol ol in akipason uvin, train sung langa chun ajan tauvin ahi. Hitia jan lai tah chun Spider-Man chu kho ahin he kit tan, ahung hahdoh tan ahi. Hinla tha chol mama jengin, chupet tah chun aloi ho chun, mipi ho chun ave ave, lukhuh chu ape uvin Spider-Man chu jan a ape tauve. Chupet tah chun Octavia chu train sunga chun ahung lenglut kit tan, Spider-Man chu pohmang ding ati tan ahi. Ahinla mipi ho chun ahuhdoh dingin amasanga chun ahung ding uvin ahile, imacha bol thei chom pouve. Hiti chun Spider-Man chu Octavia chun Harry Osborn koma chun kangchan ahung thah tan ahi. Chuphat chun Harry Osborn jong Spider-Man chu tha ding tin chemkhat ahin kisah doh in asut got pet tah mask aga lah doh in ahile, Spider-Man chu Peter Parker ahi chu ahin he tan. Ama jong alungthi deh tan, atija lheh tan. Spider-Man chu athat tapon ahi. Chuphat chun Peter Parker chun Harry Osborn koma chun, napa Norman Osborn chu kei tha ahipoi, naseipeh nange khonung le tin, Mary Jane huhdoh ding chun alhei pei kit tan ahi. Alangkhat langa Mary Jane jong Octavia chun ana man in, ningkhat a chun ana hen in ahi. Hitia ahen lai tah chun Spider-Man ahung tan ahile ama jong chu akipah lheh tan ahi. Chupet tah chun Octavia jong chun Harry Osborn koma nuclear energy chu kilah phat chun nuclear energy chu thah generate ding ati tan, power chu apan kit tan ahi. Hinla chupet tah chun Spider-Man ahung lenglut kit in, tichun akidel pheng kit lhon tan ahi. Achaina in Spider-Man in energy source kipatna power generate na chu asatdoh lhon, hitichun asat tan got tan ahi. Hinla chupet tah chun Octavia chun akeng chun ahin man kit in Spider-Man chu alekha kit tai. Spider-Man jong chun ajo mong mong lou phat in athi ding kon phat hin atao tho jeng tan Octavius koma chun, lungset tah in mihemte nalungset le hichu hi bol hih in tin asei tan ahi. Octavius jong kigel gel in ahile achaina lungthim chun hiche machine chu ahin that jo tan. Experiment bol chu suhset ding tin ama le ama akiphaldoh tan, hitichun experiment chu asuhset tan ahi. Alangkhat langa Peter Parker in jong Mary Jane chu akihetsah dan, ama chu Spider-Man ahi dan ho chu hoitah in aseipeh tan ahi. Chua pat chun Mary Jane in jong Spider-Man alungsetna chu ahung sang cheh cheh tan, amani chu ahung kilungset lhon tai. Hiche jousena chun Harry Osborn jong chu mirror a ana kiven ahile, mirror a phat vetna kivet vet chun apa lha chu amun, apa chun Peter Parker chu lungset hih in, Spider-Man chu that in tin asei tan ahi. Peter Parker tha dinga asei phat chun Harry Osborn jong lunghang behseh in glass chu asep keh tan ahi. Hinla sai ase keh le glass nung chu room lit tah khat ana hin lai chu apa in Harry Osborn a dinga manchah dimset akoipeh chu ana hi tan ahi. Hiche jousena chun Mary Jane jong adongmapa John toh chun akichen nikho chu ahung hi tan ahi. Hinla hiche marriage ni a chun hiche John chu reject abol tan. Hiche Mary Jane chu Peter Parker, Spider-Man koma chun ahung jam phei tan. Alungset dan ho chu asei tan ahi. Hitichun khatvei akichop pura ra lhonin thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia Spider-Man Part 1, Part 2 isei nau chu chan chu hintin, hiche thusim hi ngaina sah a, chule aban part sei kit hen itiu le, like, comment le share nabol in. Aban thusim isei kit kah diuvin, nadamsel tan, mangpha, bye bye.